Kutsun täiskogu ette julgeoleku- ja kaitsekomisjoni. Kes komisjonis soovib ette lugeda tööklauslid? Itaalia, palun. Mudel Euroopa Parlament kehtestab uue ameti loomise Euroopa välisteenistuse EEAS alla, mis hakkab koordineerima Hankimist teisest taastumist. Sujuv partnerus, et kaas rõhutab, et see soja sisemine töökava, mis dokumenteerib Ukrainale tekitatud kahju ning eraldab vahendeid külmutatud varadest. Euroopa Liit kehtestab õigusakti, mis lubab konfiskeerida Venema oligarhide vara, mis on seotud nende kuritegeliku tegevusega. Kutsub täiendavalt üles liikmisriike looma ühiseid arengukavasid, mis näevad ette punkrite ning muude tsiviilkaitserajatiste loomist.
Samuti kutsub üles valmistama rahvast ette ja tõstma teadlikkust, kuidas kriisi või sõjaolukorras tegutseda. Rääkides sellest rohkem nii meedias, koolides kui ka töökohtades, mille tulemusel tõstab psühholoogilist valmisolekut Euroopa Liidu elanike seas. Julgustab liikmesriike kindlustama idapiiri, mis võib kujuneda nõrgaks kohaks Venemaa agressiooni korral. Et kaitsta ühenduse majanduslikke huvisid, tuleks rahastada piirirajatiste loomist vaenulike riikide piiridele. Julgustab ühise piirikaitse strateegia loomist ning selle rakendamist Euroopa Liidu idapiiril. Kutsub üles liikmesriike saatma Ukrainasse ametnikke, kes aitaks Ukrainalt täita Kopenhaageni kriteeriumeid. Tuletab täiendavalt meelde, et Türgi käitumine ei vasta Euroopa Liidu väärtustele ja kutsub üles liitumisarutelude jätkamise soovil täitma Kopenhaageni kriteeriume. Taunib Türgi jätkuvaid suhteid Venemaaga, kes on Euroopa Liidu poolt välja kuulutatud agressorriik. Julgustab liikmesriike tegema Euroopa Liidu siseseid relvahankeid ning võrdsustama neid välisturgude hangetega. Kutsub ettevõtteid keskenduma laskemoona arendusele ja tootmisele. Kutsub täiendavalt üles liikmesriike looma ühist fondi, mis rahastaks laskemoona arendusprojekte ja tootmisvõimsuste loomist. See aitaks suurendada Euroopa Liidu sõltumatust teistest riikidest laskemoona tootmisel. Kutsub üles liikmesriike tootma Euroopa Liidu siseselt rohkem laskemoona ja tegema relvatööstusele hankeid, sõlmides pikaajalisi lepinguid. Taunib Venema jätkuvad agressioonisõda Ukrainas. Teetab pidulikult, et ootame Venemaa agressioonisõja lõppu Ukraina võiduga. Palub mudel Euroopa parlamendil presidendil edastada käesoleva resolutsiooni Euroopa Komisjoni, Euroopa Liidu nõukogu ja Euroopa parlamendi presidentidele. Aitäh! Aitäh! Delegaat võib naasta komisjoni juurde tagasi. Enne avakõne palun täiskogu lavada julgeoleku komisjoni resolutsiooni 15. klausel. Julgeoleku komisjon on teinud teksti muudatusettepaneku. Järgmine. Kutsub üles liikmesriike tootma Euroopa Liidu siseselt rohkem laskemoona ja tegema relvatööstusele hankeid, sõlmides pikaajalisi lepinguid. Parandage see koht ära. Kes soovib komisjonist esitada avakõne? Rootsi, palun. Lugupeetud mudel Euroopa parlamendi president, delegaadid teisest komisjonidest ja kuulajad. Euroopa on sõjas. Meid kõiki mõjutab praegune olukord Ukrainas ning need kannatused, mida Ukraina rahvas peab taluma, ei ole lihtsalt inimlikud. Me peame midagi ette võtma. Me peame rakendama lahendusi probleemidele, mis mõjutavad otseselt Euroopa Liidu julgeolekut ja tulevikku. Nüüd on see võimalus. Meie komisjon toob teieni mitmeid lahendusi ja soovitusi, kuidas tagada riikide ühtsustunne ning majanduslik ja füüsiline julgeolek. Ei tasu ka unustada, et elame ajastus, kus tehnika mängib meie elus suur rolli. Seega pöörame oma resolutsioonis tähelepanu ka küberturvalisusele ning võtame arvesse ekspertide arvamusi. Siviil- ja energiajulgeoleku koha pealt pakume välja võimalusi ning meetmeid, kuidas ühtlustada nende kvaliteet üle kogu liidu. Kolmandate riikide ja Euroopa Liidu vahelised suhted peavad olema paremad kui kunagi varem, sest Venemaa või mõni teine vaenulik riik võib kasutada juhust ja parandada omakorda neid suhteid, millel on meile väga ebasoodsad järelmõjud. Samuti leiame, et senini rakendatud sanktsioonid ei ole piisavalt mõju avaldanud. Ning selle murekoha lahendamiseks pakume välja mitu erinevat meetodit. Nende lahendust abil saaksime toetada Ukrainat ning nende riigi ülesehitamist lausa 235 miljardi euroga, mis jõuaks nendeni läbi konfiskeeritud Vene riigi ja oligarhide rahade. Loomulikult on need kõik lahendused kooskõlas rahvusvahelise seaduse, Genfi konventsiooniga ning ÜRO hartaga. Meie arvates ei tohiks olla ühtegi takistust Ukrainale abi andmises ning teistes julgeolekut parandavate punktide rakendamises. Sest vastasel juhul võib sõda Ukrainas lõppeda meile katastroofiliste tagajärgedega ning üleüldine julgeoleku tase Euroopa Liidus langeb. Toetame üheskoos Ukrainat, toetame Euroopa Liidu ühtsust,
hääletage meie resolutsiooni poolt, et kindlustada turvaline tulevik terves Euroopa Liidus. Aitäh! Aitäh! Delegaat võib naasta komisjoni juurde tagasi. Resolutsioonile on laekunud üks muudatusettepanek sättele 4i. Nõuab tungivalt, et seotud osapooled koostöö Venemaaga lõpetaksid ning vastasel juhul kärbib või kaotab Euroopa Liit nende toetuseid. Ettepanek on jätta välja terve säte. Palun tulla täiskogu ette muudatusettepaneku esitajal Rudolf Harald Kivil. Tervist, lugupeetud president, komisjon. Esitan teile palve või nõude jätta see alapunkt kogu resolutsioonist välja, sellepärast, et sellise taktika käsitlemisel võib juhtuda olukord, kus kui me langetame või ähvardame justkui nende arengumaade toetust, siis on Venemal perfektne võimalus nagu kotkal sisse lennata ja võtta nendelt ära see sama, võtame siis meilt ära see nende arengumaade toetus. Ehk siis Venemaale võimalus saa esiteks nõrgestada nende arengumaade riikliku süsteemi, kes on juba arengumaa faasis, mis tähendab, et nad ei ole nii kõrgel arenenud kui Eesti või näiteks muud Euroopa Liidu riigid, siis Venemaal on ühtes võimalus võita nad enda poolele. Me kaotame liitlase, me nõrgestame juba nõrga riigistruktuuri. Palju parem viis, kuidas seda olukorda lahendada, oleks just ka anda komm, mitte anda neile karistus. Eks näidata, miks on parem Euroopa Liidu jaoks, Euroopa Liitu kasutada enda kaasasena, mitte minna Venema arvele. Kui me anname neile see negatiivse ähvarduse võtta ära nendelt meie mingisugused toetused, siis me nõrgestame nende struktuuri ja lükkame neid Venema poole. Ja isegi kui Venemal pole neid reaalseid ressursse, et neid toeta ja Euroopa Liitu asendada, siis agressorina on ta see hirmu võim nende üle, mis tähendab, et ta saab võtta, saab mõjutada nende riikide võimuorganeid minema Venema poole üle ja lihtsalt nõrgestame arengumaid ja nõrgestame kogu maailma üldstruktuuri. Ma arvan, et parem on neljanda nii-öelda siis määruse suurim osa, mis väidab, et kinnitab, kui oluline praegusel ajal Euroopa Liidu toetuse näitamine. Näitame toetust, mitte ärme ähvarda. Aitäh! Palun muudatusettepaneku esitajal kõnepulti jääda. Kas kellelgi komisjonist on muudatusettepaneku esitajale küsimusi? Kui on, siis tõske riigisilt. Kui ei ole, kas kellelgi täiskogust on muudatusettepaneku esitajale küsimusi? Kui on, siis sead ennast sõnavõttu järjekorda. Juhul kui ei ole, siis palun naasta muudatusettepaneku esitajal oma kohale. Tere. Kes komisjonist soovib muudatusettepanekule esitada reaktsioonikõne? Austria, palun. Aitäh, härra president, hea kolleegid. Esiteks aitäh ettepaneku eest, aga meie julgeolekukomisjon oleks ettepaneku vastu. Saame põhineda seda ka, et see on väga suur tegelikult nali, et Venemaa hakkab, et need riigid hakkavad Venemaga äri teha. Nagu me näeme, kaks kuud tagasi oli Peterburis Aafrika üritus ja me näeme, et ainult 20 riigid 15 tuli sinna. Nii et me näeme, et Venemaa on halvel roolil, mitte keegi ei hakka nendega ärivust. Palun kõne kokku võtta. Äritus teha. Ning selles mõttes Euroopa Liit peaks kõigile näitama, et me oleme Ukrainat poolt. Ei ole mitte erapooletu. Kõik oleme Ukraina poolt. Aitäh. Aitäh. Palun naasta komisjonil hääletusajaks enda täiskogu saalis olevatele kohtadele.
hääletusele läheb julgeoleku- ja kaitsekomisjoni resolutsiooni klausli 4i täielik ärajätmine. Hääletada saab poolt või vastu, erapooletuks jääda ei saa. Palun võtta seisukoht ja hääletada. ...45 poolthääle ja 12 vastuhäälega on muudatusettepanek vastu võetud. Palun siis täiskogu delegaatidel see klausel maha tõmmata. Ja palun naasta komisjonil tagasi täiskogu ette. Algab avatud küsimuste voor. Kes täiskogus soovib esitada julgeoleku- ja kaitsekomisjoni resolutsiooni tööklauslite 1-6 kohta küsimusi, palun panna ennast sõnavõtu järjekorda. Holland 21, palun. Aitäh presidendile sõna eest. Hea komisjon, kuidas te kindlustate selle, et kineetiku poolt välja arendatud radarid mitte häiriv materjal, et kineetik ei saa selle peale monopoli, sest arvatavasti materjal on patenteeritud, ehk siis kahjustaks me vaba turumajandus sellega, kui kineetiku materjali kasutataks tiivikutega jaoks. Aitäh. Kes komisjonis soovib vastata? Itaalia, palun. Aitäh presidendile sõna eest ja aitäh küsimuse eest. Ma rõhutan endiselt, et see materjal, mida me soovitame, on selle firma poolt välja arendatud. Me ei nõua oma resolutsiooniga, et me kasutaksime just selle firma materjali, sest jällegi me ei taha tekitada monopoli, vaid me viitame sellele kindrale materjalile, mis on selle firma poolt välja arendatud. Aitäh. Holland 22, palun. Aitäh, härra president sõna eest. Mul on küsimus 4. punkti kohta. Milline oleks see toetus, mida Euroopa Liit pakuks ja kas te ei karda, et Aafrika riigid võivad sellest näha kolonialismi? Aitäh. Kes soovib komisjonist vastata küsimusele? Austria, palun. Aitäh, sind eest. Ajalugu pärast Aafrika ei lähe rohkem kolooniaks olla, sest nad ise tahavad seda. Aga koostööd Euroopa Liiduga tahavad kõik, sest Euroopa Liit on maailma kõige suurem turg. Nii et kõik tahavad, et nende kaubandus tuleb meie juurde. Euroopa Liit koos USA-ga toodab 3/4 SKP-st maailma. Nii et kõik tahavad meiega töötama, aga kui sa ühel pooled toetad Venemaad ja teisel pooled tahavad meiega töötama, siis see ei lähe niimoodi. Sa oled seal liidus või meie liidus? Aitäh. Kas täiskogul on tööklauslite 1-6 kohta veel küsimusi? Holland, vabandust. Hispaania 13, palun. Aitäh, hea president, hea komisjon. Küsimus sätte 6 esimese punkti kohta julgustab uute infrastruktuuride ehitamist, mis hõlbustavad maagaasi hankimist teistest taastuvenergiaallikatest. Minu küsimus on see, et kuidas plaanib komisjon maagaasi hankida teistest taastuvenergiaallikatest? Aitäh. Itaalia, palun. Aitäh sõna eest, aitäh küsimuse eest. Tegemist on resolutsiooni jäänud apsakaga, siin peaks tegelikult kirjas olema, et me soovime maagaasi hankida teistest allikatest, ehk siis siin me mõtlesime teisi riike. Aitäh. Austria 1, palun.
Selles samas, esiteks tänud president, tänud komisjon, selles samas kuuendas määruses järgmises punktis on kohe kirjas, et innustab liikmesriike tarbima vähem maagaasi, et vähendada energiapuudujääke. Ehk siis kumba te eelistate, kas kasutada rohkem teiste riikide maagaasi, mida väidavad esimene ja kolmas alamklausel, või siis leida uusi paremaid ressursse, millest räägib teine klausel? Poola, palun. Jah, aitäh, härra president. Tegime sellele enda sättele ka tegelikult muudatuse ettepaneku, mis kahjuks läbi ei läinud, kus soovisime siis ühendada esimest alapunkti ja teist, ehk siis leida siis alternatiivseid riike, kus seda maagaasi saada ja importida juhul, kui puuduvad teised taastuvenergiaallikad. Aitäh. Aitäh. Liigume edasi resolutsiooni tööklauslite 7-12 juurde. Hispaania 13, palun. Aitäh, hea president, hea komisjon. Sätte 7 kirjutate, et külmutatud Vene riigi asutuste ja oligarhide varad väärtus 235 miljardit eurot, et see tuleks siis eraldada Ukrainale tekitatud kahju eest. Ometi ei ole seda veel tehtud ja väga väärt intervju soovitan ERR-ist rahvusvahelise õiguse professor Tallinna Ülikoolist Tiina Pajuste ütleb, et rahvusvahelise õiguse kohaselt on võõra riigi või kodanike vara võõrandamine keelatud, et neid kaitseb riikide immuniteet. Millistel õiguslikel alustel te kavatsete Vene riigi asutuste ja Vene riigi varasid hakata siis Ukrainale jagama? Aitäh. Aitäh. Julgustan kõiki komisjoni tööst osa võtma. Hispaania, palun. Ja, aitäh sõna eest, herra president, aitäh komisjon, aitäh täiskogu. Süüria ja USA teema, et 2012. aastal, kus Süüria varad külmutati ja need annetati siis Süüria põgenikele USA sätetega. Seda sama saaks korraldada ka Euroopa Liit nüüd Ukraina koha pealt. Ja 2023. aastal, kui ma ei eksi, siis oli ka sama USA ja Venema külmutatud varadega, kus annetati 5 miljonit kuskil nüüd Ukraina ülesehitamiseks. Aitäh. Austria 1, palun. Aitäh, president, aitäh, komisjon. Ja mul on küsimus sätte 8i kohta. Nimelt siin väidate, et soovite tõsta teadlikust ja rohkem rääkida sõjaolukorrast meedias, koolides kui ka töökohtades. Kas te ei arva, et niimoodi võiks tekkida suurendada seda nii-öelda massi kurbust või massi hüsteeriat sõjaolukorra kohta ja viia lihtsalt riiki nõrgestatud positsiooni? Austria, palun. Aitäh küsimuste eest. Meie arvates... Palun adresseerida presidentiga. Aitäh küsimuste eest ja aitäh, herra president. Meie arvates suur mäss tuleb, kui tuleb sõja. Ta tuleb palju suurem kui see praegu. Nii et 2 aastat tagasi, septembris, Euroopa Liidus, me üldse ei usu, et Venema hakkab ründama Ukrainat. Kõik üldse, et see on võimatu. Aga mida me näeme praegu? Juba 1,5 aastat. Nii et praegu me peame olema kõik valmis. Me ei ütle, et kõik peavad olema, ma ei tea, relvaga hakkasid laiksma või õpetada seda. Aga lihtsalt sa oled teadil, kus on varimiskoht, mida võtta kaasa, kuidas tegutseda, kuidas kuulata riigi, kuidas saatuda üldse, kui tuleb see olukord. Aitäh. Ungari 67, palun. Suuretanud sõna eest, härra president. Te olete selles samas sättes välja toonud, et seda tuleks rääkida ka koolides. Kas te ei karda juba niigi kurnatud koolisüsteemi isegi rohkem ära kurnata ja selle tagajärgedega mitte tegeleda? Rootsi, palun.
Aitäh sõna eest, härra president. Aitäh küsimuse esitaja. Soovin mainida, et hetkel korraldavad koolid tuletõrjeõppusi. On kohustulik riigikaitsekursus. Miks ei võiks ka lisada nii-öelda evakuatsioonikursuseid, mis on mõeldud sõjaolukorraks? Miks me ei või riigikaitsekursuse raames ka mainida üle, kuidas käituda selles kindlas koolis? Aitäh. Aitäh. Liigume edasi resolutsiooni tööklauslite 13-18 juurde. Saksamaa 101, palun. Aitäh, härra president, sõna eest. Teie 13. punkt ütleb, kutsub ettevõtteid keskenduma laskemoona arendusele ja tootmisele. Kas te ei karda, et see võib viia võidu relvastuseni, mis võib olla väga kulukas Euroopa Liidu riikidele? Aitäh. Kes soovib komisjonist vastata? Privileegi kaart. Palun korrake oma küsimust uuesti. Aitäh, härra president. Minu point on see, et kui Euroopa Liidu ettevõtted hakkavad rohkem keskenduma laskemoona arendusele ja tootmisele, siis see võib näidata Venemaale, et Euroopa Liit hakkab keskenduma et see laskemoona arenduse tootmine võib viia Venemaaga võidu relvastuseni. See on Venemaale ähvardus. Aitäh. Hispaania, palun. Ja, aitäh täiskogu, aitäh herra president. Meile käis spetsialist rääkimas reedel ja ütles seda, et Saksamaa sõja alguses arvestasid, et neil on kolmeks päevaks kõigest jäänud laskemoona, kui peaks puhkema täis sõda Euroopas. See punkt ongi suunatud sellele, et meil ei lõppeks varud otsa, et meil oleks siin Euroopas midagi, mingitki relvatööstust ja laskemoona, kui peaks puhkema täis sõda Euroopa Liidus. Aitäh. Palun Austria 4. Aitäh, härra president ja austatud komisjon. Mul on küsimus 13. punkti kohta, kus te ütlete, et kutsub ettevõtteid keskenduma laskemoona arendusele ja tootmisele. Kas saaksite täpsustada palun, mis ettevõtteid, kas ükskõik mis ettevõtteid, et ütleme nüüd, et Bolt peab hakkama näiteks laskemoona välja töötama ja nii edasi? Julgustan kõiki komisjoni liikmeid tööst osa võtma. Belgia, palun. Aitäh küsimuse eest, aitäh sõna eest, härra president. No ilmselgelt me saame siit küsimusest aru või noh, sellest punktist aru, et mõeldud on siiski raske töösse ettevõtteid, mitte Bolti, kes hakkaks meil nüüd moona tootma või padruneid või mida muud. No, aitäh. Leedu 42, palun. Aitäh, härra president. Punktis 17 teatate pidulikult, et ootate Venema agressioonil sõja lõppu Ukraina võiduga. Kuidas aitab sõja lõppu ootamine Ukrainat ja Euroopa Liitu? Aitäh. Holland, palun. Aitäh, härra president. See oli öeldud puhtalt viisakusest. Ja see oli pakutud välja meie ürituse korraldaja poolt see punkt, nii et meie seda sinna tegelikult ei pannud, aga see on viisakusest mõeldud. Aitäh. Ja Malta 63, palun. Aitäh sõna eest, härra president. Ma tahan küsida ka 17. punkti kohta, et te teatate pidulikult, et ootate Venemaa agressiooni sõja lõpu Ukraina võiduga. Kas see tähendab siis, et te eelistate, et just et Ukraina võidab ja ei võtaks vastu vaherahu, kui see tähendab ikkagi, et vähem inimesi surevad? Aitäh. Austria, palun. Aitäh, härra president. Aitäh küsimuse eest. Euroopa Liidu nagu demokraatia
liidust on põhimõtteliselt vaja peatada diktaatorid. Selleks, et peatada diktaatorid, Ukraina peab kontrollima kõik tema rahvusvahelise lepingu territooriumid siis on. See on siis kas arvatud Krimea ja kas arvatud ka kõik teised regioonid, mis on praegu Krimea ja kõik teised, mis on praegu okupeeritud. Ja seda, et me ootame Ukraina võidu, muidugi me ootame, sest kui tehakse praegu, külmutatakse seda sõja, siis see näitab diktaatorile, et ta võid võita. Aga me peame näitama diktaatorile, et meie maailmas ei tohi seadused, üroseadused ja demokraatiaseadused vastu minna. See niimoodi ei toimu. Kui sa tekid sõja, siis sa pead kaotama. Aitäh! Aitäh! Sellega on avatud küsimuste voor lõppenud. Kas keegi täiskogus soovib esitada vastukõne? Austria 3. Vabandust, siis kas kellegil on täiskogult esitada resolutsioonile vastukõne? Ungari 67, palun. Aitäh sõna eest, härra president, kallis üldkogu, kallis komisjon. Me kõik näeme, et tegelikult julgeoleku- ja kaitsekomitee eelnõu on auke täis. Seal on palju sõnastusprohmakaid ja hoolimata sellest, et nad avakõnes tõid välja, et nemad tahavad selle resolutsiooniga tuua kaasa raudseid muutusi. On siin klauslid, mis lihtsalt põhimõtteliselt tervitavad ja loodavad. Sellest resolutsioonist ei tõuse mitte mingit reaalset positiivset mõju. Kõik, mida see resolutsioon endaga kaasa toob, on see, et Euroopa Liit kaotab oma liitlased Aafrikas, kuna me nendele kommi asemel kaigast näitame. Me provotseerime Venemaad edasiseks agressiooniks, tootes ise järjest rohkem laskemoona ja relvastust, luues uut relvastust, alustades täiesti potentsiaalselt võidurelvastumist. See resolutsioon on täiesti kahjuks ainult negatiivseid efekte kaasa toov. Need on väga vähesed reaalselt aksepteeritavad ja positiivse efektiga punktid ning neil põhjustel me ei peaks mingil juhul sellist resolutsiooni vastu võtma. Aitäh! Aitäh! Võite naastama kohale. Kes komisjonist soovib esitada lõppukõne? Belgia, palun! Tervist, aitäh sõna eest, härra president, austatud president, asepresidentid ja esimehed ja kolleegid. Ma tahaksin välja tuua, et me ikkagi leiame, et on mõistlik Euroopale mingid relvi saada, sellepärast, et me ei saa jätta ennast kaitseta. No, mõtleme nüüd loogiliselt, kas me anname kõik relvad ära ja jätagi relvi, et me siis ei ütleks, et me võidu relvastame. Nüüd peab mainima, et Venema on rünnanud siiski Ukrainat ja me taunime seda ja leiame, et sellist kuritegu ei saa teha. See on täiesti vastuvõetamatu. Ukrainal on tekitatud miljardites kahju ja mõõtmatud inimkahjust. Ja meil on võimalus täna aidata Ukrainat ja mille muuga kui sõja kuritegija enda ressurssidega 235 miljardi euro väärtuses. Meie resolutsioon annab võimaluse Ukrainale hädasti vajalike ressursside eraldamise, mis aitaks Ukrainat uuesti üles ehitada ning samal ajal kehtestada Venemale täiendavaid sanktsioone,
sest on täiesti lubamatu, et me laseme agressoril tegutseda ilma mitte mingisuguste tagajärgedeta. Aga Euroopa julgeolekuga jätkates, me ei saa unustada, et me elame küberajastus, kus meie põhivahedused on tehnika poolt kontrollitud, seal hulgas vesi, elektri ja isegi toit. Ja meie resolutsioon leiab nendest punktidest lähtudes, et küberjulgeolek vajab täiustamist, mis tõttu me käime välja mõtte, et teha amet või teha organisatsioon, mis jälgiks seda. Me kõik teame, et Venema agressioon Ukraina vastu on julm ja ebaseaduslik. See on rünnak, demokraatia ja avaduse vastu Euroopas. Oleme juba kehtestanud Venema vastu sanktsioone, kuid need ei ole andnud soovitud tulemusi. Venema jätkab sõda ja Ukraina inimesed kannatavad. Seetõttu on vaja luua uus sanktsioonide amet, mis hakkaks koordineerima Euroopa Liidu sanktsioonipoliitikat. Amet, mida kutsume sojaks, oleks vastutav sanktsioonide rakendamise ja mõju hindamise eest. Soja oleks varustatud ulatusliku volituste ja ressurssidega, olles võimeline kehtestama uusi sanktsioone, jälgima nende täitmist ja karistama nende eiramist. Usume, et soja oleks oluline samm Venema agressiooni vastu võitlemisel. See aitaks meil muuta sanktsioonid tõhusamaks, kui ka suurestama Venemat lõpetama. Leiame, et ettevõtjate edendamine rohkem relvi Euroopa siseselt tootmiseks annab meile võimaluse vähem sõltuda välistest tarnijatest ja tugevdab Euroopat sisemiselt. Nii et, kallid delegaadid, me oleme andnud teile selle võimaluse täna aidata Ukraina rahvast vajalike kriitiliste ressurssidega. Meil on kohustus suurenda enda kaitsevõimet, aga ka toetada sõja lõppemist. Peame tegema midagi enne, kui on liiga hilja. Nii et, delegaadid, hääletagem kõik ühtsema ja kaitsud Euroopa eest. Aitäh. Aitäh lõpukõne esitajale. Palun komisjonil naasta enda kohtadele täiskogu saalis. Algab hääletus julgeoleku- ja kaitsekomisjoni resolutsiooni vastuvõtmise üle. Hääletada saab poolt, vastu või jääda erapooletuks. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt, 24 vastu, 7 erapooletu ja komisjoni esimeeste heaks kiiduta on resolutsioon vastu võetud. Aplodeerimine on päevakorras.